Bueno, pues voy a continuar con el video. No sé si en la edición vaya a salir esto correctamente, pero quiero demostrarles algo aquí. Ya quité toda la parte de enfrente junto con lo que sería la bomba del agua. No es tan complicado, pero sí se necesita que quiten toda la parte de enfrente para ver este pequeño detalle. Normalmente esas camionetas tienes que echarles el aceite que lleva, es el 5W20. Es la viscosidad que requiere, porque si no tienen este tipo de fallas. Aquí van a ver, este es el tensor de la cadena del tiempo, esto es la cadena del tiempo, ¿verdad? En estos tipos de motores reemplazar la cadena del tiempo es prácticamente sencillo con un poquito de conocimiento de mecánica. Si no lo tienes, pues no te recomiendo que ni siquiera toquen ningún tornillo de ningún carro. Así es que bueno, este tensor está fallando porque esa